Awas mati. Karena di depan masih ada 5 zona bidding lagi. Jadi wortelnya bisa dibagi. Dan untuk kapal atau kapal kalian nanti yang sudah habis, jangan dibuang di luar kereta. Nanti kita ada buang setelah kita dari kereta. Yang mau bikin satunya silakan, nggak apa-apa. Dia nggak akan gigit ya, dia tidak jadi santai loh. Ini adalah kameleon dari Afrika. Dia akan mirip kayak sapi.